Hello guys, hello people, welcome back to this YouTube channel. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching from. If today is the first time you're stopping across my YouTube video, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching from. If you've not subscribed, please click on that red subscribe button. And for all my returning subscribers, may God bless you as you do so. So my people, the news wey me bring come today na about obodo oyibo, specifically for France, my people. Una see this incident wey take dey happen for una screen like this, na police for France don come for our African brother in house for come collect their six children away from them. They carry am dey go either for adoption or for social welfare. The matter wey make me bring this particular news na to let all of us wey we wan carry ourselves from our various African countries come obodo oyibo, say we suppose dey very careful with anything wey e take dey happen. We suppose know where we dey, we suppose know where we dey come, we suppose know the laws and regulations wey e take dey govern that country. We suppose still dey struggle dey come dey live like them. No be say we go copy everything wey they come dey do, but na say the things dem wey we know say if we no come dey copy am from them, e go come dey put us for this kind situation so wey una dey see. We suppose just learn how to live like them when time come for some certain things like this. So my people, the story wey dey behind this video na say one of these six children, the 7-year-old, the boy come go school. His teacher come dey ask am say, "Ha, how una dey live for house o?" The boy innocently tell him teacher say their mama no dey take good care of them, say their mama no dey give them better food to eat, dem dey live for one room, them six. Una know na, the child just dey innocently dey talk the matter. E no come know say the madam go kuku report for state. Na so the madam come report for state. Judge come give order say make they come for this our brother house like this, come collect all the six children comot from their hand, my people. Now una dey see this kind incident. So na one of the girl this wey she dey struggle to dey say she no wan go because all of the children no wan kuku leave their parents. And the man wey dey come dey videotape na their father. E come dey beg, e dey cry. E say, "Make una leave the children for me. Na my children." The police officers dey only say the court don give order, my people, say make we collect these six children from them. They even come dey let him know say this other child wey she don kuku deny to leave the house, like una dey see her now, the one in pink, she don kuku deny say she no dey go anywhere, na here she go stay. The police officers dey struggle for apply force, but the pikin don say she no dey go anywhere. They come dey let the children father say make him tell him child make him kuku follow them, because if not, if court come hear say this kind matter dey happen, the situation go worst. Say if dem dey very certain say dem dey take care for their children, make dem go look for a lawyer wey go come defend their case for court, my people. The matter wey make me bring this video, no be only this incident, because no be the only family this wey this thing come dey happen. I wan talk to us wey we kuku comot from Africa come obodo oyibo like this. We suppose mind the way we come dey give birth o. If at all they come dey give una benefit, e no mean say you go just dey give birth to children wey you cannot take care of. And at times sef, they even dey come dey give benefit. Some of us Africans dey still use this money go dey send am for Africa, no dey take care of these children. And we still suppose carry our children, put them for down, come talk to them, make them understand where we come from and where we dey live o, my people. The matter dey very painful because even neighbors come dey join dey beg police officers say make una leave these children, but they say for them e dey pain them like that, but there is nothing they themselves can do, because what, na court come order am and they suppose obey wetin court talk. Una see how the other one don decide to not leave, my people. E dey very painful for say make the kuku dey separate your children from you like that. I go leave the video, my people, make una watch am. Make una tell me wetin una think about this video. Yes, make una write for comment section wetin una think about the video. Make una no forget for give am thumbs up. And if you dey here, you never subscribe to this channel, please do me a favor by clicking on that red subscribe button and turning on your post notification so that whenever me upload a video, you go be amongst the first to be notified. I go see you on my next video. As of now, I'm out. One love. Non, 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 moi je dois de faire la vidéo, ce que vous êtes en train de faire avec madame. Moi, Non, mais non, non, moi, après, moi, je vais faire la vidéo. Et s'il y a quelque chose qui se passe avec votre corps, Monsieur, on est là, nous, on n'est pas là contre vous. Non, mais regarde, regarde ce que vous êtes en train de faire. Non, c'est bon, regarde, regarde, regardez, votre femme, on l'a là. Non, laisse-moi tranquille. Laisse-moi tranquille. Donc pourquoi vous faites ça ? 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 Pourquoi ? Je suis d'accord avec vous, cette condition est compliquée, mais pas normale. Je suis d'accord, monsieur, je suis clairement d'accord. Allez. Non, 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 non. Pourquoi vous faites ça pour mes enfants ? Faut que vous nous aidiez, monsieur Samuel. Faut que vous nous aidiez, monsieur Samuel, absolument. Faut que vous nous aidiez. Non, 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 non. Non, laisse mes enfants. Vous les laissez, non, vous les laissez, vous les laissez. Non, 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 non. Vous les forcez pas, vous les forcez pas. Non, vous les forcez pas. Vous les forcez pas, vous les forcez pas. Non, non. On n'a pas le choix, monsieur. Vous les forcez pas, vous les forcez pas. Faites appel à votre avocat demain. Non, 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 non. Non, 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 non. Monsieur, monsieur, vous les forcez pas, vous les forcez pas. Vous les forcez pas. Vous les poussez, non. La tête de ma mère. La tête de ma mère, vous dégagez. C'est pas une bonne idée. Pourquoi vous êtes en train de faire ça ? Est-ce que c'est parce que je suis... Oh non. Ça va être pire. Écoute-moi, écoute-moi. Ça va être pire au jugement si ça se passe mal. Mets ça dans leur tête. Tu veux qu'ils reviennent ou pas ? Demande-leur qu'ils viennent. Mais vous n'allez pas forcer mes enfants à quitter ici. Vous n'allez pas le faire. Du coup, Ils n'ont pas envie de partir. Mais bien sûr qu'ils ont pas envie de partir. C'est normal. Mais je te dis, pour le tribunal, ça marchera pas. Ils n'ont pas envie de partir. Comment ça s'appelle ? C'est normal qu'ils aient pas envie de partir, monsieur. C'est quoi son prénom ? Trinity, Trinity. C'est naze. Monsieur, il faut qu'elle vienne. Et c'est mieux qu'elle vienne avec nous. Mais écoute, De toute façon, s'il y a quelque chose, je suis là. Vous n'allez pas forcer les enfants. Là, vous êtes dit c'est pour protéger les enfants, mais regarde, est-ce qu'ils sentent bien avec vous ? Je suis d'accord, je suis d'accord. C'est de la merde, c'est de la merde. Ils ne reviendront pas en arrière, tous ces-là. Mais on veut pas, justement. Mets-toi ça dans la tête, ils vont pas revenir en arrière. Ils ont leur putain de papier, ils vont le faire. Mais moi, je vous ai dit, je suis là. Laissez les enfants avec moi, s'il y a quelque chose. Demande-lui de venir calmement. Venir comment ? Ouais, tu lui dis. Elle n'a pas envie. Mais c'est normal que les enfants n'aient pas envie. Ils reviendront pas, ou sinon. Si c'est la merde, ils reviendront pas. Leur expliquer. C'est pas la merde, c'est parce que les enfants, ils ont pas envie. Et si vous allez respecter la choix des enfants, il faut les laisser. Le juge a donné une décision, on est obligé de l'appliquer. Ça fait une heure qu'on vous l'explique. Nous, ça nous fait pas plaisir. Ça nous fait pas plaisir, nous. Mais regarde, ils sont pas en vie. Mais c'est normal. Malheureusement, ce soir, on leur demande pas leur avis. Comment ils vont quitter ? Ils vont sortir à la maison, aller vivre avec quelqu'un qui ne se connaît pas. C'est une décision pour laquelle vous pouvez faire appel, monsieur. Hein, c'est une décision pour laquelle vous pouvez faire.